Iha sábadu fin semana ne'e, Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku Timor-Leste hamutuk ho parseiru sira halo lansamentu ba implementasaun programa divulgasaun informasaun kona-ba impaktu tabaku altu no droga iha Eskola Sekundáriu Téknika Vokasionál Becora, Dili. Diretór Nasionál Kontrolu Tabaku Timor-Leste hateten, divulgasaun informasaun ba estudante sira hodi hasa'e sira-nia koñesimentu estudante sira-nian, tanba tabaku sei fó impaktu ba joven sira-nia saúde. Iha tinan ida-ne'e, ho servisu hamutuk ho MZDAC, ami asosiasaun tolu ne'e ami sei halo kampaña ne'e iha munisípiu neen Tarjetu. Maibé ami sei bá iha fatin sira ne'ebé sidade uluk, tanba rekursu seidauk sufisiente atu ami bele bá iha fatin sira seluk. Ami sei hahú kampaña ne'e iha munisípiu sira-ne'e ho objetivu atu hahú aware, atu hahú liuliu ba álkol ho droga nian, atu hasa'e joven sira-nia koñesimentu kona-ba impaktu psikolojia, impaktu ba saúde ho impaktu sosiál sira ne'ebé sei akontese ba joven sira, wainhira joven sira konsumu álkol, droga, inklui tabaku. Ita-nia nasaun nu'udar risku ba tranzisaun droga. Ita hatene katak ita-nia nasaun iha hela prosesu dezenvolvimentu. Entaun, ita iha kazu ne'ebé maka tuir Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé maka rejista ka halo detensaun ba kazu refere iha tinan 2023, hamutuk 13 pessoas ou 13 casos ne'ebé maka been arrested. Ha'u hanoin ida-ne'e ita mós tenke aware ona, katak ita mós tenke toma atensaun ona tanba nia mós hola parte ona iha ita-nia nasaun, signifika nia komesa la'o daudaun mai ona, liu husi ita-nia nasaun. Entaun, iha parte ida-ne'e ita hakarak oinsá mak atu fó koñesimentu antes ba ita-nia maluk joven sira. Iha fatin hanesan, Xefe Gabinete Ministériu Juventude i Desportu, Arte no Kultura hateten, governu liuhusi ministériu iha komitmentu atu apoiu atividade sensibilizasaun informasaun tabaku no droga ba joven sira tanba ne'e importante. Ministru nia komitmentu nafatin haree atividade sira importante ba kurtu prazu ne'e, ita haree bele ajuda mós ita-nia joven sira. Ida-ne'e prioridade tau matan. Tuir depende mós ministru nia kompromisu ne'ebé nia halo beik. Katak la rezerva kuandu mai atividade sira ne'ebé ke ita haree importante, oinsá atu dezenvolve ita-nia talentu joven sira. Liuliu hanesan daudaun ita halo lansamentu ida-ne'e, ha'u hanoin Ministériu Juventude la taka matan. Nafatin hamriik tuir kbiit sira ne'ebé ministériu iha. Tanba ne'e maka ita agradese ba Aliansa Kombate Droga no Tabaku Konsumu ne'e, sira iha inisiativa di'ak para atu apoiu parte ida mós iha governu nia servisu balu, para hodi kontinua servisu daudaun, depois ita koordena malu. Xefe Konsellu Estudantil Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Becora hateten, agradese tebes ba ekipa ne'ebé divulga informasaun kona-ba tabaku no droga ba estudante sira, no nia husu iha futuru kontinua sensibilizasaun informasaun ba eskola refere. Liga ho divulgasaun informasaun ne'ebé mak iha, ha'u hanoin ne'e prezidente tebes hanesan ko'alia. Eskola husu atu labele para de'it iha momentu ida-ne'e, maibé ho informasaun ida-ne'e tenke, nia kontinuasaun tenke iha. Tanba oan sira la'ós ida-ne'e de'it. Ohin sira rona, karik sira bele pasa informasaun mai sira-nia kolega sira, maibé di'ak liu ne'e, sira hotu tenke seri iha laran. Ha'u hanoin sira mai hotu bele preenxe sala ne'e nakonu. Maibé oke, tanba ekipa ninia alvu dehan katak tenke 100 pessoas de'it, maibé ohin mai liu. Entretantu, Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku mós sei kontinua halo kampaña ba iha eskola no sentru komunidade sira iha munisípiu neen mak hanesan Manatuto, Aileu, Likisá, Ermera, Dili no Manufahi.